Nawˬ hui awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ leh shiˍ puiˉ ve chaw a shu le? Chaw oˇ ve lehˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ ve hk'e nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te leh, yawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ lawˬ-oꞈ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma nuˇ nehˬ taˍ. Shu htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo na yuˬ leh, nyi ma nuˇ nehˬ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve chaw, henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ ve chaw hpehꞈ piˇ.